Anwyl aelodau, pan fyddwch yn derbyn y Rhifyn hwn o'r Wawr yn eich canghennau a'ch clybiau, mi fyddaf wedi cael fy urddo'n Llywydd Cenedlaethol Merched y Wawr. Waw, mae'r freuddwyd wedi troi'n reality, ac mae gweld y geiriau ar bapur yn gwneud I fi deimlo braidd yn nerfus, yn ostyngedig a hefyd yn llawn cyffro. Mae'n wirioneddol yn fraint ac yn bendant mi fydd yn bleser, ond ni feddyliais I erioed byddai'r anrhydedd hwn yn dod i'm rhan. Fel ferch ffarm, mae patrwm y tymhorau yn rhan anatod o fywyd, ac mai tymor yr Hydref yw I nawr, teimla fy mod yng ngwanwyn fy llywyddiaeth, cyfnod cyffroes o edrych ymlaen yn eiddgar at brofiadau newydd yn ystod y flwyddyn. Arwyddai'r fy ysgol uwchradd, sef ysgol ramadeg hen Dy Gwyn ar Daf, oedd I fyny fo'r nod, a byddaf yn atgoffa fy hun o'r geiriau hynny wrth wynebu unrhyw her newydd. Felly, dewch I gyd gerdded fy nhaith fel llywydd gyda fi, a gwareddu fy mreiddwyd, gan gofio mae I fyny mae'r nod. Dyma fy nghyfraniad cyntaf I llawer y Llyw, felly mae'n gyfle I chi ddod I adnabod yn well, ac I gael blas o beth sy'n digwydd ym mywyd eich Llywydd Cenedlaethol. Hoffwn yn gyntaf ddiolch I aelodau'r mudiad ac y rhanbarthau am fy anwebu ac am y fraint a'r anrhydedd o gael fy urddo'n Llywydd Cenedlaethol yn Eisteddfod Wrecsam. Mae wedi bod yn bleser cydweithio gyda Gaynor Roberts yn ystod y 2 flynedd diwethaf, sydd wedi hedfan heibio. Mae'n diolch personol ddiffiant yn mynd I Gaynor am arwain y mudiad mor llwyddiannus, gyda chymaint o frwdfrydedd. Diolch hefyd am eich chwmni, y chwerthin a'r cyfeillgarwch, a fydd yn para oes. Rwyf hefyd yn eich llongyfarch am ymgyrch elusennol llwyddiannus Tu hwnt dros y 2 flynedd diwetha. Ac mae elusen ambulans awyr Cymru yn ffodus iawn I dderbyn y swm anhygol a oedd ar ôl yr Eisteddfod dros 22,000 o bunnoedd. Diolch I bawb am gefnogi'r apêl a chyfrannu mewn unrhyw ffordd bosib. Mae 2 bar o esgidiau mawr iawn i'w llenwi wrth I mi ddilyn Gaynor, ac wrth gwrs ein cyn lywydd diwethaf o'r de, sef y diweddar Jill Lewis o'r rhanbarth Penfro. Daeth cwmwl o dristwch mawr dros ein mudiad, pan dderbyniwyd y newyddion am farwolaeth Jill. Mi wnaeth hi frwydro gyda chymaint o ddewrder ac o hyd gyda Gwen oedd mor heintus. Roedd Jill yn berson gyda chymeriad mawr a phriodleddau unigryw. Estwn ein cydymdeimlad dwysaf I eirfil a'r plant a'r teulu oll. Diolch am y fraint o'i hadnabod. Hoffwn diolch am gefnogaeth fy hangen unau, sef Merched y Wawr Ffyn yn Groes, ble rwy'n aelod ers 1988 ar ôl priodi a symud o Sir Gar I Eglwys Wrw. Rwy'n cofio fy nweddar mam yng nghyfraith Doris Davies yn mynd â fi I gyfarfod o gangen Merched y Wawr Ffyn yn Groes a dweud wrthaf, dyma'r lle gorau I chi ddod I adnabod merched yr ardal ac I wneud ffrindiau oes. Gwir oedd ei geiriau, ac rwy'n gwisgo ei bethodyn copor fel arwydd o barch, ac cof am Doris a holl aelodau cyfnod y bethodyn copor. Mae pob cangen a chlwb yn arbennig, ac nid yw cangen Ffyn y Groes yn wahanol. Rydym yn griw o ferched sy'n mwynhau cymdeithasu, cystadlu ac wrth gwrs chwerthin a joio gyda'n gilydd. Rwyf hefyd yn aelod yng nghangen Crymych sydd fach mewn nifer yn fawr mewn cymeriadau a brwdfrydedd. Diolch iddynt hwy am ei cefnogaeth. Mae'n ddyled I hefyd I aelodau a'i swyddogion rhanbarth Penfro. Diolch iddynt am y cyfleoedd a'r cefnogaeth ar hyd y blynyddoedd. Ond yn Sir Gar cefais fy mhrofiad cyntaf o Ferched y Wawr, pan fyddai fy mam, Bethan Picton Davies, yn mynd â fi yn blentyn, gyda hi I gangen Merched y Wawr St Clair, os na fyddai fy nhad ar gael i'm gwarchod. A gan ei fod yn ffarmwr prysur, roedd hyn yn digwydd yn weddol aml. Felly roedd pawb yn y gangen wedi hen arfer am gweld yn ymuno gyda nhw. Rwy'n cofio bod yn rhan o fflot y gangen yng ngharnifal y pentref
tua 40 o flynyddoedd yn ôl. Pob un ohonom wedi gwisgo fel aelodau o dîm rygbi Cymru, tipyn o dîm. Mae mam bellach bron yn 87 mlwydd oed ac yn dal i fod yn aelod ffyddlon o gangen San Clair. Mae'n fam falch iawn ohonof a diolch iddi hi a fydden weddar fam yng nghyfraith am ei cyngor doeth, ei cefnogaeth ac anogaeth. Rhaid sôn am y teulu sef John y gŵr a Harry ac Esther y plant, a diolch iddynt am ei cefnogaeth ac ymynedd. Maent wedi hen arfer y gorfod addasu trefniadau mwyn i fi fynychu cyfarfod Merched y Wawr, neu orfod bod yn dywel tra fod ar Zoom, neu yn bwysicach na dim, gorfod y gymag gyda ymarferion sketches ar gyfer yr wyl haf. Mae cefndir mudiad y ffermyr ifanc a'r gwerthoedd addysgaeth fel aelod yn rhan anatod ohonaf. Mae'r mudiad pwysig hwn a Merched y Wawr yn debyg o ran bod yn ddau yn annog i bobl i gydweithio, cymdeithasu a dysgu sgiliau newydd, ac hynny gan ddefnyddio'r iaith Gymraeg. Teimla fod angen cryfhau'r cyswllt rhwng yr mudiad mwyn codi ymwybyddiaeth a'r cyfleoedd rydym yn cynnig i ferched Cymru. Fel y mae rai onoch yn ymwybodol, rwy'n wraig ffarm yn byw yn Combetws Eglwys Wrw, Sir Benfro. Rwy'n fam i 2 o blant, Harry sydd yn ffermio gyda'i wraig Bethan, mam a gwraig gyda'r un enw, ar y fferm laeth deuluol. Fy mhrif ddyletswydd innau ar y fferm erbyn hyn yw bwydo'r lloi bach, felly rwy'n llywydd sydd yn gorfod troi ei llaw at bach o bopeth. Mae Esther y ferch yn rhingyll gyda heddlu Dyfed Powys, swydd pwysig a phrysur iawn. Erbyn hyn hefyd, rwy'n famgu i Iowan sydd 4 oed a Dyfed sydd bron yn 6 mis. Y ddau yn gallu troi mamgu rown ei bysau bach. Mae fy ngyrfa dros y blynyddoedd wedi bod yn benodol ym myd addysg. Treiliais cyfnod fel athrawes technoleg wybodaeth yn ysgol y Preseli Crymych, ble gefais y fraint o feithrin a ddatblygu sgiliau a chymeriadau pobl ifanc. Wedyn symudais i ysgol uwchradd Aberteifi fel swyddog aroliadau a data, a phrofi byd oedd yn seiliedig ar aroliadau, canlyniadau, data ac algorythmau. Erbyn hyn, rwy'n cofrestrydd rhan amser gyda Chyngor Ceredigion, ble rwy'n gweld cylch bywyd yn ei gyfanrwydd, wyth croesawu babanod i'r byd, bod y gwestau heb wahoddiad, wrth gynnal seremonïau prydysol, a chysuro'r rheini sydd wedi colli anwyliaid. Mae'n swydd freintiedig iawn, gan fy mod yn cael rhannu achlasuron pwysig mewn bywydau unigolion. Mi fym hefyd yn gwasanaethu fel ynad heddwch am 10 blynedd, yn eistedd ar faing Sir Benfro. Yn ôl y drefn, pan ymunodd Esther gyda'r heddlu, roedd rhaid i mi gamu lawr. Pan nad wyf yn brysur gyda gweithgareddau Merched y Wawr, bwydo'r lloi bach a chofrestru gynedigaethau, prydysau a marwolaethau, mae digon o bethau eraill sy'n mynd am bryd. Rwy'n aelod ffyddlon o gapel bedyddwyr Ebenezer Dyfed, sydd wedi ei leoli yn wreiddiol ar dir y fferm. Ein gweinidog yw fy ffrind a chyd aelod o Ferched y Wawr Ffyn y Groes, sef y parchedig Sian Elin Thomas, un sy'n llawn brwdfrydedd ac yn fugail da dros yr arglwydd. Rwydd hefyd yn hoff iawn o gerdded. Mae'r cyfnodau allan yn yr awyr agored yn gyfle i roi'r byd yn ei le, meddwl am yr araith nesaf ac wrth gwrs ceisio cadw'n heini ac yn iach. Y cwmni wrth gerdded yw amrywiaeth o bodlediadau yn y Gymraeg, ac ar frig yr Esther mae Betty a'i phobl. Mae'r 2 flynedd o is-lywyddiaeth wedi bod yn rhoi digon prysur gyda amrywiaeth o ddyletswyddau. Cefais fy ngwahodd i sawl cyfarfod, cino blynyddol ac ambell barti nadolig. Fy ymweliad cyntaf oedd i gangen gronw, lle treiliais prynhawn hyfryd yng nghwmni'r aelodau. Pleser oedd cael dathlu nadolig gyda cangen y Garreg Wen a changen San Clair. A chefais gwmni Hazel Thomas, swyddog datblygu Pembro, i ddathlu 10 blynedd o fodolaeth Clwb Gwawr o Cesu Bro Waldo. Braint oedd cael beirniadu cystadlaethau'r cardiau a ffynillion nadolig,
ysgrifennu cwestiynau i'r cwis hwyl, a chyflwyno sawl noson ar Zoom. Gyda fy nghefndir y myd y ffermwyr ifanc, mae'n bleser cael mynychu cyfarfodydd clybiau ffermwyr ifanc Cymru ar rhan Merched y Wawr. A llynedd cefais wahoddiad i anerch oedfa flynyddol gymynfa bydyddwyr Penfro adran y Merched. Mae'r cyfarfodydd cenedlaethol yn agoriad llygad, gyda chymaint o waith yn cael ei wneud yn y cefndir yn ddiffws lles y mudiad, gan Tegwen a Merched y Swyddfa. Diolch hefyd i'n llywydd anrydeddus Margaret Hughes am ei gwaith a'i ymroddiad, yn ogystal â bod yn co-driver a chwmni arbennig wrth i ni'n dwy deithio i'r cyfarfod cenedlaethol yn Aberystwyth. Mae bob siwrne'n hedfan gyda lot fawr o chloncan a chwerthin. Mae wedi bod yn haf digon prysur ers i ni gwrdd gyda'n gilydd yng Nghinio'r Llywydd yn y Gogledd, yn y Fel Country Club Rhifyn, ac yng Nghinio'r Llywydd yn y De yng ngwesty'r Llwyn Iorw Gaerfyrddin. Roedd y ddau achlysur yn llwyddiannus iawn, gyda chymaint eisiau mynychu bu rhaid cynnal cinio yn y prynhawn a chynio gyda'r hwyr yn y Gogledd, a rhannu'r gwestion yn y De ar draws tair ystafell. Rydym ni Ferched y Wawr yn mwynhau cinio da. Diolch i Robert Arwyn am ein diddanu yn y Gogledd ac i Lowri Evans yn y De. Un o uchafbwyntiau misoedd olaf fy is-lywyddiaeth oedd y daith i Lundain yng nghwmni aelodau rhanbarth Ceredigion. Diolch i'r aelodau am eu cwmniaeth dros 4 diwrnod oedd yn llawn profiadau hyfryd. Pleser o'r mwyaf oedd cael ymuno gyda changen Llundain am noson ddifyr iawn o gymdeithasu. Braint hefyd oedd cynrychioli mudiad mewn gwasanaeth diolchgarwch yn nodi 80 mlynedd ers ddiwrnod FE yn yr Eglwys Gadeiriol yn Llandaf. Mae'r wyl haf yn gyfnod blynyddol ac yn gystadlaethau chwaraeon o hyd yn achlysu'r poblogaidd, sy'n denu nifer fawl o aelodau i fwynhau diwrnod yn llawn bwrlwm. Hyfrydwch oedd cael cwmni ein gwestau gwadd, sef Prif Weinidog Cymru, Eluned Morgan, a diolch iddi am ei geiriau cefnogol. Diolch hefyd i bawb y gyfrannodd at y dydd, a llongyfarchiadau i rai ohonoch am ein llwyddiannus yn y gwahanol gystadlaethau. Bu Eisteddfod yr Urdd Dir y Môr ym Mharc Margam yn wythnos brysur, gyda'r stondin Merched y Wawr yn llawn o'r bwrlwm arferol. Pleser oedd cael mynychu ar y dydd Mawrth, gwirfoddoli ar y stondin a chroesawu nifer fawr o aelodau a ffrindiau'r mudiad, wrth iddynt alw heibio i gymdeithasu dros paned. Gweitha'r tywydd garw, roedd yr hwyl a'r croeso yn y babell yn gynnes fel arfer, a chefais cyfle i wisgo fy hoff welis coch. Diolch i aelodau rhanbarth Gorllewin Morgannwg am ei gwaith diwyd i sicrhau bod presenoldeb Merched y Wawr ar y maes yn llwyddiant unwaith yn rhagor. Mae unrhyw beth yn bosib pan mae gennych Tegwen, Jane, Meinir, Angharad a Meinir ar eich tîm chi. Diolch iddynt am ei cyngor, cymorth ac arweiniad bob amser. Edrychaf ymlaen at gwrdd â chi'r aelodau ar y stryd neu mewn gweithgareddau'r mudiad. Cofiwch gweud siopau neu smai a sôn am eich cangen neu clwb. Rwyf am brofi brwdfrydedd Merched y Mudiad ar draws Cymru. Mae'r cynnydd mewn aelodaeth yn brawf bod ein mudiad yn mynd o nerth i nerth, ac mae'r diolch am hynny i chi. Wel, dyna ni am y tro. Cewch hanes gweithgareddau'r haf, sef taith Lerpwl, y sioe fawr, Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam a'r penwythnos preswyl yng Nghaerdydd yn y llaw ar y lliw nesaf. Hwyl i chi gyd am y tro.